Carole e penn kentañ, goude Marie-Cécile ha Louis, sañset ar vugale. Mont da vont ar fin, pe bremañ? Non, non, penn kentañ. Bon, poenioch, sioul, hein. Amañ an abadenn zo da gregiñ. Diouzhtu gant ar kanerien François ha Jean hag evit an abadenn aze pad un hanterenn pe c'harter vo kanaouennoù, ur sketch eo vo ivez hag war-lerc'h e vo ar pezh-c'hoari ur deut da welet hein. Etre daou vo matrehe un ehan berr-berr evit ar re o devo c'hoant da vont da gostez. Peogwir ar pezh-c'hoari a bado spenn diver. Spenn diver, ya. Setu, goude-se, war-lerc'h ar ganaouenn e lavaret traoù all deoc'h gant Michel Louis. Allez. Dans tes c'hwi a glev mez aerien o kanañ seder ha laouen en e venezioù kaer ha skiltrus a-raok ma son an Angelus. Allaz mignon ar sonioù-ni eo trouz ar gwall-vor o c'hoari, pa vez o strinkañ eonenn gant nerzh estlammus ar wagenn. Koulskoude hor martoloded en o bagoù a vez klevet, hervez an amzer o kanañ kantik an Itron Varia. Kaer an arvor, kaer ar menez, kaer eo hor Breizh, hor c'harantez, hon telennoù ne skuizhint ket o kanañ bro gozh ar Varzhed. Ha pa vo nijet an ene eus Breizh-Izel war-zu an neñv, er baradoz skoaz ni gavo bro al reier hag an derv. Er baradoz skoaz ni gavo bro al reier hag an derv. Dans le Duc, sans accord. Ar pebezh mouezhioù kaer ha mouezhioù tre tud Bro-Leon. Ha bremañ n'eus c'hoant da deoc'h penaos eo bet deuet ar c'hoant deomp da bediñ ar Robagan evit ober un abadenn e Plouenan. Ni Kafe Brezhoneg, ni zo ar strollad Kafe Brezhoneg e Nenvig, tro-dro da Henvig Taole, hag e bep bloaz e reomp bon, un abadenn pe Taole, pe Peñzez, pe an bet ivez sikour ar re Plouvorn, pe Mespaol, hag Utklan. Hag e bloaz-mañ on bet on o soñjet, bon, perak on pas gant er C'hristal, hag e pediñ ur strollad tud a vicher, quoi. Setu on bet on oa pedet, on eus pedet strollad ar Robagan. Memestra renken trugarekaat strollad les Ruraux e Plouenan abalamour on deut da wel anezho hag e diouzhtu da rediañ perak n'omp pas ober asambles an abadenn. Setu bremañ da gaozeal gant Michel hag a zo e penn ar strollad des Ruraux, mais tout deut da gompren galleg amañ. Ya, bon, allez. Merci beaucoup Hervé. Bon, je vous remercie d'abord d'être venus si nombreux, ça me touche beaucoup. Évidemment, moi je ne parlerai pas en breton comme lui, je le comprends très bien. Et depuis ce matin, je suis au four et au moulin, à Fourne-à-Armouline, c'est ça qu'on dit, hein. À Fourne, ah, oui, oui, moi j'ai du mal à le parler, mais je le comprends très bien, ne vous inquiétez pas. Donc je vous remercie beaucoup, hein. J'espère que le spectacle va vous plaire. On a une belle troupe de comédiens et puis des bons chanteurs de coup. Donc passez surtout une très bonne journée. Merci beaucoup. Et merci encore à Michel et à son équipe, la cheville ouvrière de cet après-midi, parce qu'on s'est réunis quelques fois et puis il a fallu aussi installer des chaises, commander des repas et bon. Ce que je voulais vous dire aussi, ar pezh am eus c'hoant da lâret deoc'h, eo goude bon, pennad-mañ a bado an hanter tri c'hard hag e vo, bon, meus da lâret deoc'h un ehan berr, hag e goude-se vo ar pezh-c'hoari vo c'hoariet penn-da-benn, vo ehan ebet. Ha met goude ar pezh-c'hoari c'helloc'h chom da da evañ banne kafe, pe banne gwin, pe banne gwin ruz, pe banne gwin roz, tribi kouignoù, war-dro, bon, lakaomp war-dro pemp hanter, chomet ar war e peogwir n'eo ket vo ket noz c'hoazh, hein. Hag e, ya, arabat ankounac'haat ivez ar sal zo bet fermet deomp gant an ti-kêr Plouenan, sapre sal, sal vrav, hein. Hag e, setu, n'ouzon ket ma mañ an intron-maerez ba'r sal, matre teuio da vot aze. Mais merci da ti-kêr Plouenan. Ha bremañ, ouzon ket ma 'maint engavet, eo sañset 'oa ar sketch da vezañ gant ah da unan out ah engavet int ah bon mat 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 setu aze eo ur sketch 'meus ket gwelet anezhañ c'hoazh met emaint o tont. Ha neuze, Marie-Cécile, kousket mat 'peus an noz-mañ? Bon, talveuz on da Bariz, tamm ket blaz ebet, gwelloc'h ket. Bon, da gentañ tout, da gentañ trugarez mestral da dout ar mammoù-kozh a zo 'barzh ar sal amañ. Eo emañ o gouel. Gant soñj mestral ar mammoù-kozh, kar ma 'dez chomet ar brezhoneg bremañ, ben ma mammoù-kozh 'deus sikouret ac'hanomp da zalc'her ar brezhoneg mestral. Bon, bep bloaz e reont un tamm rimadell bennak. Warlene on doa graet ar rimadell diwar ar retred. Met er bloaz-mañ, ha tout ar pennoù bras a zo aze e penn e penn ar vro o c'houarn ac'hanomp o deus lavaret deomp e vije cheñchamantoù. Setu ni o deus selaouet anezho, cheñchet hor rimadell ha graet un tamm sketch nevez diwar an toull bras a zo 'barzh er seku. Tout an dra-mañ zo dare neuze ijinet ha skrivet ganeomp. Setu toull bras ar seku. Ha 'ta Louis, 'meus ket gwelet ac'hanout abaoe pell zo. Oh nann, e-pad ar sizhun emaon o redek. Ah, evit ar semi-marathon pe tro ar bed? Oh n'eo ket. Dilun on bet e kaout ar c'hardiolog. Dimeurzh an anestezist, ha ni a laka tout an dud da gousket. Dimerc'her ar radio, paotr ar poltrejoù. Ha d'ar yaou neuze er medisin bras. Gwel'ta, hennezh a rea daou wech a rea goude bezañ kerc'het. Klañv bras out, petra zo c'hoarvezet ganez? Oh, klañv on, klañv on ket. Va c'halon aze a lamm reuen. Ben lak ur pil, ha neuze e-pad ho pelloc'h an traoù. Ya, met bremañ ne vez ket labouret re war ar re gozh. Distag bezañ kreñv d'ar stourm, hag ouzhpenn e rankan paeañ an hanter deus ar frejoù a komañs ganin. Daou. Aes az peus, en da leve emaout, hag ouzhpenn te a douch retred ar c'hombatant. Ha petra 'ri gant tout an dra-se? Lak anezho er c'hased pa 'z i da vered? Gwir eo. Gwelloc'h eo din nompas soñjal tout an dra-se, reiñ avel dezho, hag e morse ne vo ket a zinkan war va lerc'h d'ailleurs. Un toull bras a zo er setu. Klevet eus Yann Ential komañset an infirmierez da drohañ he varv dezhañ hag e oa galvet da welet unan all. Ha chomet ar paotr Yann e-pad an dervezh gant un hanter eus e varv. Mankout a ra tud da labour mankout a ra tud da labourat an infirmierezed war o zro. No, mankout a ra tud mankout a ra an infirmierezed da labourat war al lamm. Mankout a ra tud da labourat war o zro. Gwel'ta, Mari aze a ya chomet hanter-wisket e-pad ar sul. Ha goude e oa krenañ pad an deiz mestal er berndelioù aze. Oh, n'eo ket gwir. Ya, en toull eus o seku. Prest, pa 'z eomp d'an ospital, e rankomp kas tout al lizherioù ganeomp evit ar gouelioù. Ha memes er pallenn tomm, e-tal pallenn tev evit ar tomm an treid. D'am soñj e vefe gwelloc'h kas ar boued ganeomp hag an holen. Kar en ospitalioù e vez divlaz an traoù. Hag ouzhpenn emaint e kasedoù plastik. Hag asidu, ar boued a vez yen a-walc'h. Ya, un toull a zo er seku. Ha ma zi. Un toull a zo er seku. Ar regel ranket cheñch e lunedoù. Gweltañ 1000 euro o ya dit cheñch al louverenn. Ya, re ger eo avat. Va soñj e vefe gwelloc'h ober gant ar memes re. Lunedoù etre daou da lenn ar gazetenn. Hag e vefe deja leun gwelloc'h marc'had. Evit an den, n'eo ket aes ober gant memes re. Pep hini a rank kaout e re. Kar evit al lod eus an dud, an teod a zo liproc'h evit ar lod all. Hag al lod o deus teodoù lous. Klevet eus anv deus Lizig, torret ganti he femur, ha n'he doa ket arc'hant a-walc'h da baeañ an anestezist. Ha setu e oa lakaet da gousket diouzh an tu kleiz nemetken. Ya, kousk hanter-gousket hor Lizig, leun an ospital, ha chomet neuze Lizig e-pad an deiz, e-pad an noz, dirak an nor e gello mont er gambr. Ya. Me a soñj din e vefe gwelloc'h reiñ lojeiz da tout an dud en ospitalioù. N'eo ket chom e dor an ti eo. Ha lod eus ar re glañv eo a lavar n'em eus ket kousket tamm ebet en noz. Neuze me soñj din e vije gwelloc'h dezho reiñ ur gwele evit ar re a gozh mat. Ha neuze e vije stanket toull ar seku. Ha pa'z eer da di an apotiker e vez roet an hanter re a louzoù d'an dud. A-walc'h eo tout ar c'hontre bihan ha bras. Me a soñj din e vefe gwelloc'h en em vodañ ur wech an amzer da lonkañ tout al louzoù-se. Ober ur sort veilhadeg louzoù kwa. Pa'z eer da gaout ar c'hine neuze oa. E vez goulennet diganez e pelec'h 'peus poan. Pe en da c'har gleiz, pe en da c'har biv. Pe en da gein, pe en da gof. Ya, ha pa vezer bloket gant ar poan-gein e vezer astennet e-pad un hantereur da fritañ a-zindan ar gouloù ruz, evel un torad mor-bihan nevez ganet. Gwelet em eus war ar gazetenn aze e vez paeet an dud da c'hoarzhin e-pad un eur. Met me a gav din e vije gwelloc'h ober erveilhadeg brezhoneg bep sizhun, e vije ezhomm nebeutoc'h a louzoù, stanket tout ar seku ha kontant tout an dud. Brav eo memestra bezañ er sal amañ e-geit bezañ en toull don ar seku. Ya, hag evit chom yac'h. Deomp pa c'hellomp da selloù ar brezhoneg, strollad ar Vro Bagan, ha sur on neuze en tañs-se e vo stanket toull ar seku. Amañ 'm eus bet un tamm telefon gant an hini nervus aze. Ya, hag e lar din, an daou-se, e-touesk an daou-se, o moaien envel Ar ministr goude miz Mae evit ar Seku gavin. Ah, gortoz, gortoz, gortoz. Unan all 'm eus bet ivez, gant kapiten ar pedalo. Ah ya, ah bon, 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 kontent eo da gemer ac'hanoc'h evit mont barzh ar gouarnamant. Setu, instant la Sécu. Ah, vraiment, 107, moi, moi peut-être bugale, mais n'int ket en gavet tout, nemet Angelina, oh ben, après en gavin diwezhatoc'h. Ben, modal, piv pe Ifig Kombot a zo da zont da ganañ, pe Marcel, piv Allez Marcel. Marcel a zo boaz da ganañ dirak an dud. Da ganañ deomp, me eus ar sot Yannig. Me oa sot Yannig, zo bet biskoazh er bed, zo bet biskoazh er bed, zo e pea ur mevel da gouskat gant va grek. Setu eno evit petra, ba d'ur fortun ya, ba d'ur fortun ya. Va grek a va mevelli, a ya da foar a bell, a ya da foar a bell, ha me a chom er gêr da luskel ar c'havell. Setu eno evit petra, ba d'ur fortun ya, ba d'ur fortun ya. Va grek a va mevelli, o vez ur c'hoant na kerc'h, o vez ur c'hoant na kerzh, ha me dre ar parkeier, o kaloupat war o lerc'h. Setu eno evit petra, ba d'ur fortun ya, ba d'ur fortun ya. Va grek a va mevelli, o daou o o zaout, o daou o o zaout, ha me chom war an treujoù, a c'hoant din mont d'o c'haout. Setu eno evit petra, ba d'ur fortun ya, ba d'ur fortun ya. Va grek a va mevelli, o deveus kig a farz, o deveus kig a farz, ha me, mez an dour berlet, gwalc'het ar sahe barz. Setu eno evit petra, ba d'ur fortun ya, ba d'ur fortun ya. Va grek a va mevelli, o daou em eus gwele, o daou em eus gwele, ha me chom war korn ar bank, a c'hoant din mont ivez. Setu eno evit petra, ba d'ur fortun ya, ba d'ur fortun ya. Ha pa 'm eus tommet va flas, e-barzh va gwele, me a rank mont er-maez, da reiñ plas d'ar mevel bras. Setu eno evit petra, ba d'ur fortun ya, ba d'ur fortun ya. Ar vuhez ma ne bado ket, a lavaran me deoc'h, a lavaran me deoc'h, kar me deu da enouiñ, a forzh din da reiñ peoc'h. Setu eno evit petra, lavaran fortun ya, lavaran fortun ya. Ah, bat fortun ya. Ni zo deut da sellet ar pezh c'hoari frikozo. Ya, ni zo hedal Lowen hag me gavin Youn, me n'int ket en gavet c'hoazh. Ar re-mañ zo tont da Lokenole, mais bon, ma trehe ifi kombat. Prêt? Alors, mont a ra maganer? Maganer nous alliez? Mont a ra maganer da gant a kousk Breizh-Izel. Alors, an eus vit a ledir, c'hellit ar c'hell ar gant a ganer. An eol a zo kuzel, setu echu an de, mele war plotin tal an ave. Met ar ger pa zistroan, e malon et an. A blijadur a levenez brasa Pa an avel da c'hweza Hag mor da ionenna A dirol an holl zrogoù er vro-mañ O nag eo dudius Chom er goudor eürus E va zibihan karantezus Gant e drenet ma kirit O me da gar ti va zadou Muioc'h eget an holl tenzorioù Karget laouen ha sklêrijenn Ti kozh te zo bet er Da ket fall ganeoc'h, hein. C'est pas la peine que je chante, moi. Rodigemer d'o bugel, distroet d'o ravel. Rodinerz deus ar flour a valon. Me velaz e dem kuzhet va ador e kouret. E divrec'h astennet er zugenno. An horolaj o sini a skovener gant iri hag a laka va oador da verdi O vazi beniget a o skoajo entanet a laka da dridal va spered Gant Manol O me da ti va zadou Muioc'h eget an holl tenzorioù Karget laouen ha sklêrijenn Ti kozh te zo bet er Merci. Merci, magnifique. Paul Hag vraiment Fabrice Andra gagnant. Angelina oa da gana gant Lowen hag e youn, me choumet din n'int ket loc'het c'hoazh deus Lokenole, setu bon, n'int ket an eur. Mais tad Angelina neus bet ur mennozh brav, peogwir ma vont da gana ar ganaouenn hag an avez Goulc'han ha Jakez, setu... Allez, regret war ar prim. Me ioa o kousket asambles gant va hini gozh, pa m'oa an nozvezh kentañ an eured, n'eus ket sevet ar va gwelet, az an da gant, ha Jakez oa hi o... Ket o kousket ganto, hein. Kousket ganin, ne oa ket asambles ganin, manket a hiz c'hoazh an mat eno. Da la cata mon cher, Pignata reant o brago nola, pignata reant o brago. Pignata reant o brago nola, pignata reant o brago. Diouz ar mor a forio, diglonen le malonen. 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 Mere du gouguseni on la, mere du gouguseni. Mere du gouguseni on la, mere du gouguseni. Mo peus c'hoant dimezi, diglonen le malonen. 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 Na dit ket da gerlouan on la, na dit ket da gerlouan. Na dit ket da gerlouan on la, na dit ket da gerlouan. En ali chomenti, diglonen le malonon. En ali chomenti, diglonen le malonon. En ali chomenti, diglonen le malonen. En ali chomenti, diglonen le malonon. Ya, ya. Hag bon, vraiment pemp munut, hag e vo kroget gant ar pezh c'hoari. Setu. enterramant e Bro-Vigouden. Allez, la wena! Pesken ar Vigouden, ar Vigouden, eus a te pesken ar Vigouden da c'hoari. C'hoari da gentañ, kousket da Ma carita, non. Ya met me ne rin an ket pa ket. me. Oh, ar c'hoant dimezi e c'heller ober tro ar bed. Gant ar c'hoant... Karat avat, ne c'heller ket. Ne fell ket din. Ne lakfen ket anezhi da fortunañ en desped dezhi. Gouzout a ran petra a rafen ganti. Ar gant-se, komprenet mat eus ar c'hanol. Dever ur plac'h yaouank fur eo sentiñ e zad. Ur gont a zo memes tra. C'hoant ho pefe. Dibab ho kwaz hoc'h-unan. Ma ne fell ket d'am zad reiñ din ar gwaz a garan. Arabat dezhi reiñ din unan ha na garan ket. Digarezit ac'hanon evit an trouz a zo savet ganin. Ma timezan-me eo evit kavout va gwaz. Lod a gustum dimeziñ evit gellout mont kuit diouzh ar gêr ha kaout peoc'h gant o zud. Lod all a zimez evit kreskiñ al leve hep karantez. Diwar-benn piv emañ o komz-se? N'eo ket diwar ho penn deoc'h, c'hwi moarvat. C'hwi hag ar re va zad. Va merc'h! Ha! Peoc'h emañ! Unan a zo dimeziñ d'an aotrou. Diafoarus amañ p'emañ da zeur. Kraouiet en er gouel! Mortier! Ar garantez a deuio da c'houde, ar garantez a deuio da c'houde. Ya, kredabl ya. An dañjer hag ar gasoni ne lavaran ket, ya. Oh, Zan, an dimezell Angelina amañ ne devo ket da zimeziñ gant an aotrou diafoarus-se. Diafoarus, diafoarus, diaflerius, ya. Met, Marivonne, pa soñjer mat, n'eus ket keit-se c'hoazh e ranke ar re yaouank dimeziñ d'an hini a blije d'o zud. Ya, betek ar bloavezhioù 50 e veze chubennet an dud. Chubennet an dra-se. Lakaomp e vije François Louis graet anaoudegezh gant Fin en ur pardon. Ya, ta n'eo ket he az afe da c'houlenn anezhi da zimeziñ. Ah, e dad eo az afe neuze. Ket! Ar bazhvalan, ar chubenner. Bazhvalan, chubenner, met piv a veze? Ur vaouez pe ur gwaz hag a oa o labour mont da welet penaos e oa an traoù e ti ar plac'h yaouank. Ur frikirius, quoi. Mont da welet pet dervezh arat a oa er parkeier, pet loen e marchosi, pet penn chatal er reier, daoust hag a oa prop ha kempenn an ti, ha daoust hag e oa uhel ar bern-teil. Ar bern-teil. Me ya klapezet ma oa uhel ar bern-teil e oa leun a loened neuze pinvidik an tiegezh. Ah, uhel ar bern-teil, loened. Ah ya, ah ya. Met n'eus ket soñj da eus ar mevel bras ur pezh c'hoari eus Petrek eus Elias. Ah bah ya, ar mevel bras, me c'hoariet, ya, hag ivez neuze... Ah, Bazhvalan! Ah, Bazhvalan gant piv dija? Jacques... Jacques Ragondan! Charles Priel. O redet edo an aotrou Kergroaz en ur en gaout er gêr hag a-vec'h ma oa erruet e porzh ar maner ma lammas er-maez ac'hanti e vaouez yaouank Berc'hed hag hi a c'hoarzhin ha fistoulennat en-dro dezhañ. O ya, tudoù, un dra gaer eo bezañ dimezet. Met pa ne gavan en noz amañ er gêr e vez den ebet o c'hedal ac'hanon pa ne vez ober ar vatezh kozh hag ar c'hozh targazh divalo hag a deu da frotañ e gein d'ar bagad. pedon o daou e brao a sal ar maner e lec'h ma oa an traoù ken neat hag ken kempenn, ah, ken neat hag ken kempenn. Setu, ar vaouez yaouank a lammat war barlenn e vriad ha pokañ dezhañ e kement lec'h oa, ken a verve e road gant ar blijadur. Oh ya, tudoù, un dra gaer eo bezañ dimezet. Amañ ez eus er benanenn bervez pedet hag ez eus c'hoant flemm ac'hanon. Chouta! Jobenn! Chouta! Jobenn! Chouta! Jobenn! Petra c'hoarvez ganeoc'h? Petra? Ha krog eo an tan-gwall el lost orañjed? Jobenn lazhet homañ ar vespedenn-se ha n'haller he lonket ganti. Chouta! Chout! Oh, eh! Me 'meus ket amzer da goll, hein! Oh! Kement-se labour 'peus d'ober 'ta. Ma feiz eo! Aozañ boued ar c'hazh ha boueta al logotailh. Chouta! Chouta! Ha nann ket ivez. Al logotailh. Hag ur Michel Fañch! Pa ket krog er venanenn. Zut! Ha lakit dezhi en he fenn a-dre, hein, ur goloenn. Ma 'z eio da lavaret d'he c'hoarezed, Ah! Zut! Arabat deoc'h nijal e ti Fañch an Tougn. Sellit ha penaos en deus stanket dit va fenn a-dre. Oh, ar chadenn! Ha pa oan o daou e brao a sal ar maner e lec'h ma oa an traoù ken neat ha ken kempenn. Ah, ken neat ha ken kempenn, sellit 'ta, e pe stad emañ an traoù en ti-mañ, poultrenn o ru, ha gwir kened en distribuet ar kement treust a zo. Jobenn! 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 Ah! N'ho peus ket ezhomm da youc'hal evel un tarv pennfollet. Me n'on ket vouzar. Penaos, Jobenn? Ya. Torret eo ar valaenn ganeoc'h? Na kollet kennebeut. Ur miz bennak a zo oa gwelet anezhi en tu. Berr bremañ 'vat eo. Mat e rafer pakañ pegen enni ha skubañ an ti-mañ ha lemel ar gwiakened a zo e tistremit war-laez. Sell 'ta, war-lerc'h ar gwenan emañ Fañch an Tougn amañ oc'h ober brezel d'ar gwiakennig. Lemel ar gwiakennig, emezan, met koll va foan a rafen a-benn warc'hoazh e vezo kemend-all adarre. Selaouit, Jobenn. P'edon o-daou e bravañ sal ar maner e lec'h ma oa an traoù ken neat ha ken kempenn. Klevet e peus, ken neat ha ken kempenn. Ya, met meur a blac'h en doa an intron-se d'ober en-dro dezhi, ha. Me 'mo ket o vont da baeañ meur a blac'h na meur a vatezh evit ober al labour a reoc'h. C'hwi, boueta al logotaer a rae e goan d'an targazh. Ha pa deu da soñj dit, n'eo ket deuet Marivon ar vazhvalan en-dro c'hoazh gant he c'heloù mat. Ah! Gwir eo neuze va faotr. Emaoc'h o soñjal dimeziñ. Mat, taolit evezh, hein, rak pa vezo ur plac'h yaouank en ti-mañ e ouezo tennañ ar c'hamambren diouzhoc'h. Ya, tudoù, o vont da Kafalan o klask fred din, war-dro Landerne doa. E Kastell 'z eus ket ezhomm avat. Ha prestik e vezo penaos eo skrivet e vezo poket din e kement lec'h a zo tro. Ken a vervo va gwad gant ar blijadur. Jobenn! Jobenn! Oh, ne vo tamm peoc'h ebet ganen, Ya. Jobenn, e ti ar c'hemener oc'h bet evit va dilhad nevez? Ya! Allez! Ah, setu ho pranez! Hag diwallit mat d'he bremañ! Ret e vezo din bezañ gwisket evel un tammig aotrou pa'z in da welet danvez va gwreg er roched seiz, er jiletenn voulouz, er bragez roudennet, er vantell lost-pik, war va fenn, en tog uhel, solier ha kalatrez en ennañ, hag en va zreid er re voutoù-lêr nevez-flamm-flimmin hag a raio flik-flak, flik-flak da gement paz a rin war an hent bras. Michañs he deus lavaret ar c'here lakaat evezh gant va botez kleiz. Jobenn! Jobenn! Oh, Itron Maria Rumengon! Koulz e vije din stagañ ur c'hloc'h ouzh va gouzoug. Jobenn! Lavaret he peus d'ar c'here ober frankoc'h beg va botez kleiz abalamour ez eus savet ur galedenn da va bistroad bihan. Lavaret 'peus dezhañ, ya. Oh, Ah, dipitus e vefe, emezañ, gwelet Fañch an Tougn amañ o vont d'an iliz en ur Choukammat! Ah! Erru Marivonne! Erru ar vazh-valan! Ya tudoù, friko zo da gaout amañ hirio 'barzh Plouenan. Marjan da Halloween a zo vont da zimeziñ gant Katarin doc'h ar Plouenan. Ur penner gant ur pennerez. Setu ma vezo friko hag eured a gentañ klas. Amañ 'barzh Plouenan hirio. C'hwi zo bet pedet ya? Ah, amañ zo eus boued mat, me lavar deoc'h. Hag ar gwin, ah, doc'h ar c'hentañ tout. Ma, me lavar deoc'h, Marjan a zo bet nevez zo o welet Fañch evit goulenn e verc'h Katarin da zimeziñ. Ha Fañch en deus lavaret ya ouzh-tu! Rak gouzout a ra mat, Marjan a zo un den hag en deus danvez ha peadra. Ha! Hag ouzhpenn, ar gwellañ, gouzout a ra mat ez eus karantez foll etre Marjan hag e verc'h Katarin. Setu renket an traoù, dervez an eured hag ar friko ha kement zo. Ha! Bare! Koulskoude tudoù, dervez ar friko hirio, gwisket ganti e lost en eured, prest da vont d'an ti-kêr ha d'an iliz, setu Katarin o komañs da glemmichañ. Ha damañ lavaras Fañch, met petra zo c'hoari ganin? Mo ket oan war da gizañ d'ar friko alato? Alato, me gav din e poa karantez evit Marjan. Ya, emezi, met bremañ se sav keuz ennout. Abalamour ma renkin kuitaat va mamm. Oh, a lavaras Fañch, o lellig e mamm n'eo ket posibl ato. Met peus ket aon posede da vont da gousket gant Marjan emberr ato? Sell amañ, emberr pa vo echu ar friko, e va ez i da gousket da di Marjan, ha kavet hag ober. Met kas da vamm ganin ma va plijadur din. Ka, me zo gouest da lavar d'en em chochet propit va-unan gant ma gast. Ah, ah, allez, eo la friko, friko vo. Unan all eus tudoù. Ya, allez, kement hag ober, dale bet. Setu bremañ istor daou gamal a vras, daou gamal a skol, da ar bouedan amañ. 50 vloaz a oad à peu près. Ha n'o doa ket bet tro d'en em gaout asambles. Feij oc'h ober un tamm skoaz d'an Efig. Efig, welez ket aon bord ar mor on war an traezh an ma semen an rouzañ an div goantenn aon. Hag an Efig a seblante bezañ un tammig nec'het bremañ. Ma treiñ un tammig aloudegezh gant an div-se ivez, piv oar ket. Ma lavaras Feij, an hini zo gwisket gant ur bikini ruz, honnezh eo va gwreg. Hag eben gant ur bikini melen, honnezh eo va zous. Oh! Ha bafen mantret nec'het war ar marv pour kezifig. Oh! Hag e imor ruz ennañ.